Kadam don malitum nalitum kadokawe do am hastame Rohon Bey mixes video YouTube channel hingpen kurang thuluban kardo don malitum pini bangelitum det k longri long pat ka Chinghon Hirjir sanglar juponik lonang nili hir bang Rohon Bey kolom singrong Volongkom jipen lepen nalitum yosi nili Facebook page mate la YouTube channel tame follow igelang subscribe igelang subscribe tino pening bathe dunu bomon to dang de pedade pinan pini Hirjir sanglar juponik lonang Virtanglo Ipi Longri. Virtanglo Ipi Longri o sangjadoan. Virtanglo Ipi Longri o sangjadoan. Natsidolo nang litung bangnon kachisong alongklam. Virtanglo Ipi Longri o sangjadoan. Natsidolo nang litung bangnon kachisong alongklam. Ihin icet ihin masapso ika pakan lokmensi. Ihin icet ihin masapso ika pakon lok pensi ipa Virtanglo Ipi Longri adormi acudoan ipa Virtanglo Ipi Longri acudoan ruphabang akai joy pensi arnibang ilitum apir theaphan ruphabang akai joy pensi arnibang ilitum apir theaphan koson si cerai poma kupi si klaim poma O bidi ke do asongja tum o thegre asongja tum jalin ponon ke mesen aphan jalun ponon dead longri ke raikom ji aphan ahu or avetanglo arnibang ahu or avetanglo arnibang panik bela don malitum